Nyob zoo na. Kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua, tseg tau ntev lawm, tsis tau muab txoj kev cai lij choj rov qab los tham. Yog li no, hnub no kuv yuav muab maj tas 258 na coj los tham pub rau nej sawv daws tau mloog. Yog leej twg txaus siab mloog los rub los mloog na, ho yog leej twg tsis txaus siab mloog los rub dhau mus na kuv tsoom phooj ywg sawv daws. Vim txoj kev cai lij choj yog txoj kev cai lij choj tiag. Leej twg txhaum ces tus ntawd yog tus txhaum, leej twg tsis txhaum ces tus ntawd yog tus tsis txhaum na. Nyob rau maj tas 258, nws hais tias kas thas las mov. Las mov yog dab tsi? Kuv yuav tsis muab txhais kiag pub rau nej mloog, tej zaum nej yeej paub lawm. Tus yaj na, tus yaj hais tias koj thiab koj tus txiv ne, neb los pw saum lub txaj lub chaw na, los yog ua kev niam txiv na, es koj tus txiv na khwv tau lub tswv yim es muab koob thaij los thaij koj lub chaw mos na, coj mus tso rau tej phooj ywg tau saib los yog coj mus tso rau neeg coob coob tau saib na. Koj muaj txoj cai los mus foob koj tus txiv ntes kaws nyob rau maj tas 258 na. Thaum no koj tus txiv muaj lub txim nyob rau txoj kev cai lij choj yog 3 hlis ham 1 xyoos na, raug nplua li ntawm 1 lab ham 5 lab kij. Qhov raug nplua 1 lab ham 5 lab kij no yog raug nplua coj mus kho tej nam tej tswv los yog kho txoj kev cai lij choj, vim koj fwm nyob rau maj tas 258 lawm. Koj raug los kho koj tus niam tsev li ntawm 50 lab ham 100 lab na. Koj tsis muaj xiv thiab koj tsis muaj txoj cai los mus tso vim koj tsis tau ham a nub nyaj ntawm koj tus niam tsev. Poob rau pab muaj kod mais a nyas na, maj tas 14 kas cej tab nas kas kab tham phim thiab. Los mus poob rau maj tas 258 kas thas las mov. Los yog hais tias koj tus txiv tsev na, es nrog koj pw na es nws tus qau tsis tawv no xav, lo lus xus mas na, los yog peb cov txiv neej hais tias qau tsis tawv na, es koj los muab koj tus niam tsev na, tej chaw mos lij los muab tej chaw mos de los muab tej chaw mos xais, ua rau koj tus niam tsev tej chaw mos doog o, thaum no koj muaj lub txim thiab na. Koj lub txim nqi thib ib poob rau maj tas 194 kas thas haj haj kais thiab. Koj los de ne, koj los de tej puab tais tej ncej puab no o tas ces kas thas haj haj kais thiab. Dhau ntawd ne, los poob rau maj tas 259 thiab. 259 nws hais tias kas thas a nas cas na. Thas a nas cas yog li cas? A nas cas ces koj nrog koj tus niam tsev pw na, tiam sis koj niag qau tsis tawv no xav, hais lo lus xus mas lo lus txaj muag na, es koj muab koj tus niam tsev tej ab vas nyab vab tham phej de los yog muab xais ua rau koj tus niam tsev tej khoom muaj nqis ntawd o tag. Koj tus niam tsev muaj xiv mus foob koj ntes kaws nyob rau maj tas 259 ib yam nkaus na. Nyob rau maj tas 259, nyob rau maj tas 194 ib yam nkaus. Koj lub txim na, koj lub txim yog li ntawm 3 hlis ham 2 xyoos na, koj raug nplua li ntawm 3 lab ham 10 lab. 3 lab ham 10 lab no, ib tsoom phooj ywg sawv daws. qhov koj khwv tau lub tswv yim na. Yog hais tias koj mus yuav niam yau rau nyob puag nram tej lawm no xav es koj los ua phem rau koj tus niam tsev na. Thaum no koj los poob rau txoj kev cai lij choj maj tas 247 kas tham me xab cas thiab. Lub txim loj na kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, thiab kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Niam tsev foob koj mus rau tom xam lawm, foob mus rau tom cov nab thib na, ntes koj kaw. Hais txog ntawm xim xum xab koj thiab koj tus niam tsev koj poob tag nrho na, koj tsis muaj txoj cai los mus yeej na. Nyob rau maj tas 259 kas tham a na cas, nyob rau maj tas 194 kas tham haj kais, nyob rau maj tas 247 kas tham me xab cas. Koj tus ua txiv tsis muaj xooj tha qhov twg koj los mus yeej koj tus niam tsev na. Nyob lub txim lub diau raug kaw txog 17 xyoo na, raug los mus kho txoj kev cai lij choj, los mus kho tej nom tej tswv txog 20 tawm lab. Koj tseem tau los mus kho koj tus niam tsev nto pua lab thiab. Ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua, qhov no kuv muab tham pub rau nej mloog. Txoj kev uas peb cov txiv neej es mus tham hluas nkauj na, mus yuav niam yau na, qhov no tseg na, tsoom phooj ywg na, yog raug leej twg lawm los pauv na. Yog tsis pauv na, koj tus niam tsev tsis txaus siab thaum twg koj tus niam tsev foob koj tuaj ces koj tsis tau tes sau ntswg li. Yog li no kuv muab tham pub rau nej sawv daws tau mloog. Yog leej twg ua lawm, thov pauv na. Yeej yuav tsis ua tas tas tiam sis muaj ib percent ua na. Cov zoo ces yeej yog cov zoo ntau lawm, tiam sis muaj qee leej tseem tsis tau zoo. Pab rub kuv tshooj video no mus kom txog cov uas nws kheev ua rau nws tus niam tsev na, es ua rau tus niam tsev raug mob na, pab rub mus kom txog na kuv tsoom phooj ywg sawv daws. Yog hais tias leej twg muaj qhov teeb meem txog li kuv tham los saum toj no, hu xov tooj tuaj rau kuv na, kuv mam piav pub rau koj mloog na. Kuv tus npawb xov tooj yog 020 na, 298 21641 na. Hu ncaj qha tuaj rau kuv piav txoj kev cai lij choj pub rau koj mloog. Paub lawm los haj yam zoo, tsis paub hu xov tooj tuaj rau kuv na. Li no xwb na kuv tsoom phooj ywg sawv daws.